Gitu? Tuh, bensin. Terus? Lu di tengah-tengah nengok bensin. Awak kan ya. Aduh. Rai. Ini bo Tabanan. Ini tumben ngigel Tabanan kan? Tumben ngigel di Tabanan, Rai. Ini bo gumi Tabanan, pang tawang tuh. Iya. Penghargaan seni luar biasa. Oh. Ben kéngkén ramé. Ben kéngkén. Sing mayah gratis. Itu ngajak ramé. Makanya gratis penonton tawang ramé tuh nya. Suba tuh nya para pesu langsung menghibur dengan goyang-goyang. Gak capek toh. Apa gak capek? Kayak apa kena baton salak lamun gemah. Cara ada baton salak. Coba kenyir di bawang itu. Oh, nih. Senawan. Nah, apa tuh? Eh, baton duren. Lama kayaknya. Eh. Apa muani lo nih? Eh, emang ada muani ngawak, ya? Nih, muani gitu, eh. Siapa bilang muani? Jangan lagi itu semake tau. Lo nih, lo. Masa sih bisa merhatian lo? Ah, cewek.